Ahanbamaktada Leichal Radio Live Channel gi listener khudingmakpu taram nokcheri ngasisu tangkak naiba wari amamuk puduna lakcheri wari asibu ibirakpana Chan O aduga wari asigi mamingna Kanagi Maralno adudi mayam punna Kanagi Maralno hariba wari sigi ahanba tangkak taminarasi yengoba hajik pawba tholaktiba masigi nupisi as itaw Nangi nupi unaba chatpabu karamba numita yumda thengna hanjindaba numit yauge karibu tawrino khangdi masak matau khara phajadana taru tanana tholakadawsu nataba hera itaw nangi wadudi kainomada chatkre nang nupi kaubanina sisu haya ningdriba ha sumbu sumdro nupi ne na khumit ne na nurai thangai khunam ichi ichi khaigai mamai mami ne na iwaw he wawge tholaktraba ai ngakse kenbige he is nangi nupi na kayam phajaradana Hoine aigi nupi budi thine phajai haideba ado nang nupi dongnadi motte he khamba su khangdaba natte mataw thoibana hairiba wasi magi nupi gi mawong matawnani hairibadu amomuk su kainaragi khandabadi natte magi penu haibisi asomda nupani duna wana ngairabasu penudu nungthilladu da mawpa nupa singa charawan minari ibunga insang siam hauti ngari lawraga moro atekpaga melaga chasiba aidi morok sai Iche, nana loina chani ngaktana kadar torido ai khangjengo as marai kan bangang sarakano morok to sadanaba maton higlake nangari lawramo maton di sadabro iche hoi he hangkraponi aina haibada sasa tawramo ai inkoldagi ne morok hiukhige mache penu na hairamba wadu tawnaba thembung duimungda changki nungsa sisu sai he thabini ne he Singa khutka na hikta hanba nupini thabi pungkak chawba nawadu pathatuna mafi fanekta haiphe taithoktuna mayada kaksiktu na chai haukri wanthokna sinani ne ahal laman singna ne puk ingbana thabi ni na hainaramise thabi do chana morok mari manga patpat thatli loiraba tungda churi da thariba mayang tondu patpat tareni pan thatli loiraga tilhau mana chabi do thatlingai tanja du dani hai Mapa phattabagi macha nangda hatlage imungdagi mamana manang nupa thembungda finat pairaga tanthorakpadu ubada tharung hungatli iche ai imana hatore hai chen bane hingoi nachino pa sidyam thuna law upai leite penudu makhut yetana morok maroi mapang pairi makhut oidana thabi saba loisilaklaba matona mapairi mamagi manakta tapna changsilai mamai be madi machana pairi bapotu ubu urude Ngasai penuna thabi taithokhibagi phanek phibanda ngaurok ngauna leiribadu ubada mamito khana yengduna hangai karino phanega tairiba mayamduna mamagi waduda penudu fat yengi ure masana su pungau ngau khai leiramlibadu ima tu ichege makhutta thabi ma paire tu kaya do phatriba machanu yengune sibo aina thi inkolda panba anau apet singse haye hangchit nongma panbada lining thoda katnaba ni kaina thammi Aduga mana sathokana lerami base Mamadu yam sauna chatkiduna sambalda phawriba santhisai ama tapaiduna thuna laklaga machin manawda kanba hawi Ayuma ima ai tawzararoi ima naayeba ima asuk phattaba aigi jasingse onthongna phatteda ko mapa su phatte macha su phatte sarawan bagi sa injang khaiba maksidada imungdagi araiba thiduna chayeba noi aini ibuk thandrabasu noi dinabuk thanaba honaba natro Saksi thuna chaba loisilagane saksangda chahawriba mayamdo loisilamu khangabra natradi ko nanamdu tatpa makai sajaisina kanthagadabani noi penusi machin yamna kanba nupi makti nate magi haibabu lam yamna henba tawthorakpa khuding mawong chadaba chairamdada leiba nupi makhalduni masasu aduki matik motli masak thoina thibadi nate khara taru tanana leiramlabadi miyamna mabuta sonarambsu yabani Kobom do chairam ita takai machin mawpado amuk morok metlaga charawali bunga nangna kaidarubaino imana tanaraido aina ngari lawthoaga ne lubak to sagai da thangatpa kauthoaba adugi lubak manungda yawaramba nga singdo haudongna loina chathokriba aduga haudongna tanagi haidraga nangonda tanaraiba aikhoi masidi ba aduni akhoi masi yam phatteda aina chabasu natabaduda ba phina na kandana aibu tanaraine Hoise, hauziti puksu thalabanina bungo iche wa haige. Kai buno iche, kolika se nangam ta sasa phingdo imungi thabaka se sasa loisalo. Is
Ai ngamaroi. Nangonda tau haidudi imana. Ngaiko. Ai wa haigigi loi phau taoba. Karino sasalayu. Iboto noido ai ngairamani sananaba ai thengabane iche. Saba loiraga mi ningsingakpadu tawrano taningde. Aina chatuise nabai unabani. Horen iche na halakpada ahau-ahauba ngamok mayam leraktuini. Asengbairo iche. Hoine. Aduna nang amta loisilauroba ko. Hoi, adumain tawradi ai loiloisenbigena. Maupana yaraklabadudadi haraumandana makot singna hamboy hamdaboy mapi phat hongduna chenkre. Lai. Ipido tu ada chung dana lai tu. Khajing bu male he. Nungai khidre dai taw nongse. Hoi se kaimte hek haijadre ai. Tanjadada penusu yausilakli aduga nupa magi manakta changlai. Ngasai makai mataw sanalna hairiba achumbani. Penugi phibamdu koktagi ton phawba yengi. Masamana kharasu ichoi toi ataina humang sobagi inap napsili. Penusi tasingna muba nupidi nate taubatabu masama udu nongmata taru tanana laitabana kuchu muba du mali. Ngasi sumana laklibadu mamaidagi sentharakpa humang mayamduna khauri ngaksamadu heklangi. Selakliba lilakliba purit phanek tumadi thoina motpa nataba mali. Aduga sum yengtharakpada makhongdo muk urure. Loire phanekna khumdaba khongpak machetuma ubada bikar kaire. Motpada mahani marang heklangi. Mataw sanahal du yamna hinadaba mawong amo lammi aduga. Itaw, nang wari sadagdo sasasaro. Ay aswayda leramage. Hoi itaw, kuiroi fat saraga laki. Sanahal do hoi mai hairamde khara chathoktu lay. Leisabi pakhang ani dusu mafam chaba ma yenglaga phammi. Karino penui bema nangna unasi haiba namit amata ngana dholaktrisibo. As ta khamba yada tawrini. Karino na khuta arangba mapa iduna. As aidi khutamba sengaktra male. Asi hairaga phatlauto I. Penua nangbu nasadu khara taru tanana layuba. Nang si kamai ngangna duinu khangdi. Ai imanabagi mamangda yam ikayaba. Ai bu kaidawragene. Namai namit ka marang tangre nang si unthongna. Irudaba numit kyani surage nangbo. Magi asekta hairakaniba. Adu ta khamba. Ai ngasidi nangi natu ila duini ko. Yumdaga amata lainingde ai. Karigi. Aidi ngamkhiroye nupi thiba. Khangde aidi adoda. Se yengu tu. Asi hairaga ngasai mamana phubagi khubomdu yenghalli. Kaidoriba sidia. Imana phuriba. Kaidorbaino. Charawan bagi ibungoga igana. Mamana ma phubagi maram asengbadi haidraduna seran turan khommi. Hoine khara thina phuraba male. Adugiro nakhutta ngari maru ipakpa khaichelaidо. Amomok susu tawrai mabok niyamna nungsibagi mawongda. Khambasu khalli masigi nupisi magi asoiba mayamsi manakta thamlaga semdoklagi. Mahaksu thoina nauba nate adum pukrage haina khalaklammi. Hoyarse kapkano. Nang nauzi kapado. Nang bozi kapaga phagadoribro. Ado aibu noida puro ko. Hoine. Asam tawna numisida penuga khambaga chelammi. Haunabi matungina nonganbaga haidokpa chatli. Mamai be manangan thinbirau hairabaduda nupa mayumsu penubu mayumda nganna thinnaba sem sari. Nakalamadana khambagi mamanaba makai khomjinduna nupi chelakpagi harauba phongdokpa oina sa insang sillangi. Sanabi matung inna penuna khambada khurumi. Khambasu sel khara piduna bor piri. Loiraba tungda ahalaman singa loinana penu mayumai kai pangkhri. Angauba kotharakpa tanjaduni. Haurase. Cha bhairadi nang subaibo. Chanaba natro thongise. Kaino khamba sina suksuk tharisina. Ho mai nupido thindokhibai oiramni. Ado itaw khamba wa amadi hagi. Nang nupido nangna nauringaida cheksina warak chauko. As yare noisima. Ai nupida panabo in tawradana. Hoine nupigi wari tuosiba chabada mayon silasi. Penudu mayum yaure nupa mayumgi ahal singsu mahai hanakre. Tanjadada mama sangaktuna lawaidagi laktharai. Nang sibu ibema kamay ngangna duinoba. As ima amu haura abra. Ai singarang yumda hanjilaktre kaina nungsibagi waga leibanate. Ubaga ngangduiga chaiduiga talle awoiba khoi masima. O chanaroidobado imana hojikdagi uraba. Hek tawraga sumaina hekta hainiba. Asam tawna nongmanini masu hojinki.
Machangi mawongdu migi mayumda wathok oirakani khanduna mama tathotna phana kanadi machanupibu warakjai. Hai, Penu! Penu! Nangbu tabro! Masige angangse karam ngangnaduino khangdine aibo. Mina hengwai khajiktada ithakta wa ngangakani haiduna tawbaneba aibo. Asuk chauraba mabu aina chai pairaga warakpa yaba matam laba. Aikhoi imagi isau sidi. Hai, tadobu mina tadadana nangna oina tarabra. Isedo Mona khumjilaga tumhawbani ma. Phai warakpada lawdradi yengu ka hauji ising haijinge bama. Mamada nongalakpaga machagi mawongduda sauningba haibadu oire. Sumang matonda lairiba ising pun machadu tap paikhatuna imungda thuna changki. Soidre ngasidi ichega imagagi lanse yum sidaga lebam khangbaza nate. Thembongdu yamna ahal lamangi mawongda machinda sumna sonduna thongalda thoki. As! Karino ima! Mi tumingai sida ising ekta hijila isibo! Taningde, langanun hey! Nongan kiba kayam kuire! Ha! Kayam kuirage ba! Mina ngagtang tumba se yam kalak pro! Yenguni hese, hayeng da ngairi luhongadaba, nang bukaram ngangla duino, mina hengwai namana pana waraktabani na hainarani he nang ba! Hairoi kaisu, machinsi yengo ba! Ay kaitaw haino! Chalo yeningde, nachin na ya sengdoga ne, sumang manggol waitay rulaw! Why aina sitlabani? As, tangre onthong na. Why teribani na tauridu yengbada mawong maril taba oide. Adumakpo nongmagi sum tauraga hijarakani khanduna tathot karisu haikidri. Somdana lohong ladaw ni haiduna khamba thabak kanna suri. Itaw ibungo, lohong mamayasi thabak ti phajana chinbanida. Hoy ni itaw. Ado sale lairadi chillasu phadawba. Haikru manada yomaga silakpasidani kok saki tawrisi. Sumbudi chumiba nangi wasisu. Ado yum kaibu kayam semjingi haino. Sembabudi yam semningida. Ado upai laiti. Tawpam tokpa khara tawraga yana basin khradawni. Hoyni, matamama hainaraga chen chung tawradi phadawba. Hoyse, thabam ta makhasu thaslaw. Mapunaga uradiba amuk chairani. Numidang wairamgi matamni. Penudu phamungduda maya kaba makai longthoktana tumli. Iche, tabro! Yinguni, matin gasi tayi. Iche, tabro! Tamalaktrabaduda masanomduna mahawdoi. Iche! Kaino ibunga? Imana na hawdokso na laine. Kaigino? Yachangbagi thabain khanglo sinaba hangolo haye. Mapaldagi mamana laktana kaurai. Bungo! Hai! Nachedo bozi phawbo hawgatribren he! Iche, Imasi iso maurani hagolomi. Penudu makong maru ipa phaba makai hakam wawa sanduna tholai. Mamadu churi makada phana mathaduna hawai chengwai khandok lammi. As ima isase itekte iba. Wa amta haidana mamadu mamitumunna yengingidreda komasya. Makok maru sangbai muk chawbu makai isase itekte ikaina. Kari sudana ti iba nasano. Akhoi masi diba. Imungi thaba ingkhang aina loina tawrisidi taningdeda adubu wanena nupagi apam nusi khangaba nangna irujarakta numit kayani sure ha kale nungsa sakrabasida kayam kuirage ba irujadrise nusibaga irujabaga mari lainadi choima imagi bema ima wa haige ahal lamana wa haibadane tap laaga khumbadu tawganu nangna sida lairigai manamani naidabani hayeng migi mayumdudadi wathok hekta oigadawribanine Sida sunate, yum pan bahai base yam lubani. Nangi soro poro tawbado yaroine. Imungi yum so pumba nangna loina paiduni, sinduini. Si hai haidana nangna matik sadrabadi. Nupi hai base chana pham lairoi bema. Hoeba ima, aikho ima sidiba. Aruba wayam hai, talle oiba. Iman hairi si kari lagi khandene masya. Machinje khumdoita tawraga laiba ngang sibu karino. Matamna sum haujinki. Luhongbagi numitsu lepnari maraksida tathotna kannadi machagi lamchat sajat semdoknabu hotnai. Somdasu khambadu kanna sunomduna sel talaga masagi thodok thokpada changadoriba sel masana puthoknabu hotnajai. Nongma haukhibana haujikti luhongba numit haibadu oire. Yam hena chauna sinlangba natrabasu piktakna awat apa laitana pangthoi. Tathotsu machagi pininglabassu suraga chabani upai laiti. Angamba khara hapi thoina hentok pathokna haptrabamaksu. Makhoita thabak chatuiro ngasi so. Karino ne masinu pisina ngangisibo.
Nungtigi tabak satrabadi kadaidagi silna chagadoriba. Adu haiba natehe. Adu nang nungtigi tabak satlido wadro. Wadradi kaino. Mi oina po isi sigumbasu khara khangradi karamni hingdoriba. Hoeba. Ado hantak sel phangbadadi aigi ngamok chanaba sel khara piyu ko. Taningdida nupi. Nang bauzi ngamok chaba matamlo. Ibani se yum palabani. Aina talakpa sel khuding nangna haina singnane tungshinabo nagadaba. Hagolo yare. Yeningdre ko phamungduda dum hek lei. Se asida phiang khokta yaliba phiron se khara sudomu. Thabak subada setpanina humang ne ta pungcho choli. Hoi, machinda hoi haije pagi wani. Ma thabak tawbasi yamna talli. Nongmagi numitni mamana khambabu kauduna hairai. Bunga, nang thabak chatkadorabra. Hoi ma. Imaga wari amta sakhisi haibabu thengadabra ne chaba. Iyane ma kai haige. Mau sibo karino ne aibo. Nangna khara hayuni he. Imadi talli wa yamna ngangnabasi. Mamauga manemga yo leikaina phajana ngangnaroi. Hoi ma, aiso hairini. Kamai ngangnaduno khangde masigi nupisi. Tamna tapna hayo maraina semdok saraksani. Haiso haibani. Penuna yumgi mau hek oirakpadagi. Imung sida mana chak ising thong thaklibasi khut thektuna pabada khutsa lemgani. Masi pumba mapuroiba manem khangdaba nate. Hairaga nganguraga leikai mamangda Kanaraga ikai khanduna manemna ngasi phawba wa machet amata haidabani. Leikai gi mina ka hena khangdrasu yumlon kairona basingdi uribani maugi sajatli chasu. Nongmasu penudu uti taptaba makhai chasilaga tumli phamungda. Manemna yene khada phak ama tharaga duk sari. Ise khambiya nungsa sabasida thabak ponthongna phakreda ko. Yumlon nabagi manaw nupi mana hairakpani. Ima hekpema kanana khangbanoda. Nungsa se saman basida khangbam khangdradana tawribani. Tawbagi budine iche yene khadana khara ingbani. Hoini he launi nangbo phaksida phamula. Karai salubano. Ho aisu yumda leibado leifam khangdraduna yumlak phawduna lakbani. Aduda iche hek ubasida changa iba. Aduni ni nangbo kari khusano khangde nungsa se miga sinani ko. Adu iche nakhoi maudi. Ha khangde da tombi bema. Ngasigi mathelduna marolama uti hek tawrure adudagidi athomnaraba male phamung jangkhre hogolaktri ichea aigi se higai wabudi natebu sum isilina oibagi hainabani lanadi launuko hoine kari wano nakhoi maugi sajatli jasi aikhoisu loina khang uribani ado imungsida lairiba nakhoina karisu haidrabro khangdeda tombi bema aina mimangda phajade haidana tawbani ado ichea Ngalingai sida khara semdoknaba tawdrabadi kuishin khrabadi pharak tanibu ibungoda hayu hainadi haibani phatta phatradi aisu kari no khallibani ado mabukseldi kamdawiya adubudi thoina phattabo oideda ngangjai haidana hojik phawgidine machin khumbasu oidi magi haibabu ne suninglaba sidi kaida hangurani tombi hoi aduni semtokpada kanabasu ya isi tawbatabu migi mabungna phatraba Mabukta tin jangaba adudi upai leite. Asamna nupi anidu imung manunggi awa nungai tathok tasin tawi. Numidangi matamni khambana thabak halakpada imungdu ichik paduda machinda soli. Karino ne aikoigi imunggi mi singsibu kadai da chatkrage. Mai gamta thande ne. Ima penu noibu kai lege. Ima makhoita ai maningda leye. Kaidoriba nangdia imung kase mayamta thandene he asamna haiduna khamba maningda tholai aikon phengi ye kaigi kono kari charu baino karino makhoita ayuk sabagi koni nangdia suk sangkhraba nungthilsi kaidoraga leiba o sak toklaga tumningak tanane tumure aina makeup ahum suba tholakpa dwaida imado karino ipan chatli haibra kaino ma hairambani munna ta haudre Aduda aina hogolakpada konse adum lerambadugi phengini karino nupi nangsi ai wayam ngangningdebu adudi hojik phawba nang yachangbagi mairaga amata langamgiroi kadai de maira langbagi wano wai phawta sindri nupiya nang ai wayam ngangningde ko nang aina phubidabasida nang hauriye karino isau tawrakano khambada sauna imung changlai penudi kang maraktuda kon kanna phengli ibungo Karino ne maudu bozi phawba ko trijalo mama lakpagi makhol tarakpadada khambadu mai phat thangatli ima hala bro hale maudi karai chatkhre launi he
ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯆꯥꯊꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯍꯣ ꯏꯄꯥꯟ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯣ ꯃꯥ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯡ-ꯀ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯛꯀ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯇ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯉꯒꯨꯝꯁꯤ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯗꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯕ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯈꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯌꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯆꯥꯊꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯄꯦꯅꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯦꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯃ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯒꯦꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯃꯅꯦꯝꯗꯨ ꯄꯪꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯧꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯧꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯪꯀꯟꯗ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯄꯦꯅꯨꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯃꯐꯤꯒ ꯍꯣꯡꯗꯕꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯜ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤꯍꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯇ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯕ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯨꯍꯟꯒꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯋꯥꯡꯉꯦꯅꯦ ꯅꯐꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯉꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯗꯞ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯨꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯆꯦ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯦ ꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯐꯛ ꯑꯐꯥꯏ ꯏꯆꯨ ꯆꯨꯔꯦꯗ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯐꯨꯝꯃꯒ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯏꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯆꯪꯍꯧꯔꯣꯆꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯇꯊꯣꯠꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ
Thongalda manem changakpa ubada khamba nongmi tawduna kawi. Ima koi lakpiriya. Thengbung siyauraidana. Hoi bai. Ibungo, aisi kuireni hena koi udaba. Angawbidana paliba yumbalse ima amukta yengedana laibani. Hoi ma, yum changaslaw. Tathotu thongaldagi changakpadu mamai layduna yengi. Sumang manggol yaurakpada mamadu humang kangi. Haima, tathoat nang laklibro. Hoi inama khoiga chak chara ama chaminarugedana laiba. Lao imung changase. Makhoida punna imung changlai. Penu tholaktuna mamabu mapi hongdu haina makhoi kada pusilai. Machanupigi ka yorakpada mamadu tharum hongatli. Machanupigi ka yorakpada mamadu tharum hongatli. Imagi bema, nangna tawsibu karino ima, aina kaidawrage. Mamadu kagi kachin koya mathak makha onduna yengi. Sibu mi lainaba karo. Akhoi image hongnabisi amuk tawre. Se phi se ongto chakomda phamurasi. Tathon machagi yumbal sida ikaiba haibadu oiri. Adu ma hojik phaudi wam ta haide. Khambadu pukrida kumduna nga achoba ma pharure. Loiraga sem sare masen mabaidu. Sakhumda sumama aniga penuga chak thongi maroi mapang semi wari tauna. Inama aidi inamagi mangda ikaibana maisi thangatpa bongamdri ichagi yumban sida. Khambi nokfet tawduna. Tathodi bema tamna phajaraksani. Pharakhidra sibo. Aidi thajadribu inama. Akhoi magi ayon bise adum tawradoini. Taning deni he nang kutsase maring chatliko. Phu hairadi phajana phugani he bema nang. Kara khatna kara launa chak ising thongduna chaminari. Kwa hai chaminaduna pothanarakpa matam aduda tathotna machanupida wari sai. Imagi bema nangbu thaba inkhang amata tawdabro. Sumang thilung kasi moliba khumo chamot mayam sibu karino. Dari kasina isang kariba. Paklang kasina lekkaga mata kanthadra karino. Nangi kada chai hauriba na phinarun mayamdo thupsalaga thamba yadramni nangbo. Ima sangda tawrini. Kari sudana sangdriba. Nate imagi bema nangi upu sibu phironga yauribro. Upuda laigadaba na phi pumba phiyan koksida tawrisibu as. Phiyan ko kasi tilakpa tareni nangbo. Hoi he loisalage akhoi masima. Nang haibidi hainu he nang yumsigi misingsina phamanbagi tawbaniko. Mama laklamlaba matung hapta mukti amuk gyan tada taraba mali penudu taru tanana lay. Oitaw thabak sui sel inthi nungaina paide. Bitpu laisalaktreda. Langphaida chatpagi thabak amadi lay. Aina tallena akhoi khurato nangamoina haikibani. Lairadi adu susi kainu itaw. As sen thoktabasiga hairadi chatpana pharabani. Ado yumda imaga penugana oihagadoriba phibamdo mu khallibani ne. Nang sima nupana tadawna itaw. Nupibu lamheladi dam phudawni. Aduga marin tengdawni he itaw. Amo mukti sawningdana phuribani aisu. Nongmani di gyan tani humni subada manjilakani. Hui mamay akon basim tokpa ngamde duni ne ha. Adu magthuobani aigi nupisi itaw. Laudringai day taw sanahan di yam haizabani ko. Haidana kaidawrunia. Sumthoodana tamlamdana yumpan minari. Hoise thoina khalunu angang yawramai paraksani. Mayum yawraktuna khambasu leihawri. Matawani do muwari makha chatha-chathaduna lai. Tawbagi budi itaw. Aidi itaw khambagi yumdagi puthorakpa ising phawba thaktaw talle hangoiramni. Aisune itaw hantak leikaigi chak chanabada manadi makhoida chanase hai. As aidi hangoibu yamna. Yumgi nupina phatrabasi kariga parman tawruni. Kari hidak tharaga semdokani. Tasengna khamba suram chalam mathong amata khangdri. Kaino leikaigi mamanaba pumbada mai thangatpa ngamdri. Nupi warakpa ngamdabasu taba. Sauninge haiduna nungtigi phuba yabadi nattabanina. Kaidawduino mahak wakhal thokdri. Tasengna amuksu khalli. Mahakna suru nomluba kharasina. Hanadin lemna pana sinarambani. Aduba hozikti imungi phibam soklaklibasina. Yumgi nupina phamung mathong khangda. Sakhum chanai pungchai chaiba. Matam chana maira langdabasina. Pumnamak oirabra haina khallibani. Yum yaubaga khambadu masado ingthanabani haiduna iruzathokri. Aduga phamungda longna hiplaga wakhal tawri. Ngaihake matung chak loire charasi haiduna pau pirai. Makhoi ahum ikoi na famduna chak charingai khambana. Ima, ai langphai chatpa tare. Ibunga, swaida sum suba kaidawre haribano. Supam numpham natai chaba laitreni. Mamadu kari khanbano khangde kari so hairakte sakto makha tana chari.
Penudi karibu khalurabano madi chakum chauna namduna chari. Matang asida Kanagi Maralno hairiba wari si loisinjari. Wari asigi makha taba tangkak mayamgi mafamda athuba matamda amu puduna laksage.